San Marcos capítulo 11. Jesús ha hemimbo'ekuéra oñemoag̃uívo Jerusaléngui, og̃uahẽ hikuái táva Betfagépe ha Betania jerére, yvyty Olivotýpe. Upégui Jesús omondo mokõi hemimbo'épe henonderã, he'ívo chupekuéra. Tapeho peg̃uahẽ amo távape, ha upépe peikévo, pejuhúta peteĩ búrro oñeñapytĩva hína, avave ojupi'ỹva gueteri hi'ári. Pejora ha peru chéve. Oimérõ oporandúva ma'erãpa pegueruse, peje chupe, Ore Jára oikotevẽ hese ha pya'e ogueruka jevýta. Ha'ekuéra oho, ojuhu pe búrro ñapytĩmby okaháre peteĩ okẽ ypýpe, ha ojora hikuái. Umi upépe oĩva oporandu chupekuéra. Mba'ére piko pejora pe búrro? Ha'ekuéra he'i upe Jesús he'i va'ekue, ha oheja chupekuéra oho. Ogueraha hikuái pe búrro imemby reheve Jesúspe. Ha ha'ekuéra omoĩ hi'ári ijao, ha Jesús ojupi hi'ári. Heta oĩ oipysóva ijahoja haperãme. Oĩ katu oikytĩva yvyra rakã ha omyasãiva pe tapére. Umi tenondete ohóva ha umi tapykuepegua oñepyrũ osapukái. Tupã toñemomba'eguasu, toñemomba'eguasu Ñandejára rérape oúva. Tupã tohovasa pe oúva ñande ru Davídcha ñanesãmbyhývo. Tupã toñemomba'eguasu. Jesús oike Jerusalénpe ha oho tupaópe. Oma'ẽ opa rupi ha oho Betániape umi 12 hemimbo'e ndive ka'arúmagui. Upe ára ambuépe, osẽvo hikuái Betániagui, Jesús oñandu iñembyahýi. Mombyry guive ohecha peteĩ higo máta hoguéva ha oñemboja hese ohecha hag̃ua hi'ápa. Ndojuhúi hese hi'aha, hoguémante oĩ hese. Upépe Jesús he'i pe higo mátape. Avavéke to'uve'ỹ nde águi araka'eve. Hemimbo'ekuéra ohendu upéva. Og̃uahẽ rire hikuái Jerusalénpe, Jesús oike tupaópe ha omosẽmba upégui umi upépe oñemúvape. Upépe oĩ umi oñemúva viru tupaópe oñeme'ẽ va'erãre ha ome'ẽva ambue tetã megua virúre. Umíva mesa ha'e oitypa yvýre. Umi pykasu mymbajuka rehe oñemúva renda avei oitypa. Ha ndohejái avave ohasa tupao rupi oguerahávo mba'eve. Ha oñemoĩ ombo'e chupekuéra, he'ívo. Ñandejára Ñe'ẽme niko he'i, Che rógare oje'éta ñembo'e róga, peẽ katu pejapo chugui mondahakuára. Ohendúvo kóva, pa'i ruvichakuéra ha tembiapoukapy mbo'eha oñepyrũ oheka mba'éichapa ojukáta Jesúspe okyhyjégui chugui, opavave niko oguerohory hemimbo'e. Pyhare og̃uahẽvo katu Jesús ha hemimbo'ekuéra osẽ upe távagui. Pe pyharevépe ohasa hikuái pe higo ypy rupi ha ohecha ipiru hague hapo guive. Upérõ Pedro, imandu'ávo pe ojehu va'ekuére, he'i Jesúspe. Mbo'ehára, ema'ẽmína, pe higo reharu va'ekue ipiru. Jesús he'i. Pejerovia Tupãre. Añetehápe ha'e peẽme, oĩrõ he'íva ko yvytýpe, Epu'ã ko'águi ha tereho ejeity yguasúpe, ha ipy'amokõi'ỹre ojerovia oikotaha ha'e he'íva, upéicha ojehúta. Upévare ha'e peẽme, pejeroviáramo Tupãre, opa mba'e pejeruréva pene ñembo'épe oñeme'ẽta peẽme. Ha peñembo'érõ peheja rei pende rapichápe hembiapo vaikue, ikatu hag̃ua pende Ru yvágape oĩva oheja rei avei peẽme pende rembiapo vaikue. Peẽ ndapeheja reíramo pende rapichápe hembiapo vaikue, pende Ru yvágape oĩva ndohejareimo'ãi avei peẽme pende rembiapo vaikue. Upe rire oho jevy hikuái Jerusalénpe, Jesús oguata aja pe tupao rupi, og̃uahẽ hendápe pa'i ruvichakuéra, tembiapoukapy mbo'eha ha myakãharakuéra. Oporandu chupe hikuái. Máva piko oheja ndéve rejapo hag̃ua ko'ã mba'e? Máva pokatu rupi reju? Jesús ombohovái chupekuéra. Che avei aporandúta peẽme peteĩ mba'e, ha pejéramo chéve, ha'éta peẽme mba'éicha rupípa ajapo ko'ã mba'e. Peje chéve, Máva piko ombou raka'e Juánpe oporomongarai hag̃ua, Tupã térã piko yvypóra? Ha'ekuéra katu oñepyrũ oñomongeta kyre'ỹ oñondive ha he'i. Ja'éramo Tupã ombou hague chupe, he'íta ñandéve, Mba'ére ndaperoviái ra'e chupe? Ha ja'éramo yvypóra hague. Okyhyje hikuái opavave opu'ãramo g̃uarã hesekuéra, ogueroviágui hikuái Juan maranduhára hague. Upévare he'i hikuái Jesúspe. Ndoroikuaái. Upépe Jesús he'i chupekuéra. Upéicharõ, che avei namombe'umo'ãi peẽme máva pokatu rupipa ajapo ko'ã mba'e.